Ahee, na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ni ta kha ni mi nyiketa an update about beef leyi nga kona between Benny and the President na Gagash. Yeah, so previously ni fike ni vekela that video mi nga ma hi hleketa hey la Gagash a xi kwate ngopfu lexi nga rhuketela Benny and the President hi xiyimo xa le henhla ngopfu. If mi nga se vona video liya ni ta vekela link ka top comment. Yeah, so the same day, the 6th of December, ni fike ni vona Hlayisani Majomela, who's actually a very huge fan ya Benny the President, ha mi ta mi kha mi n'wi tiva vo tala n'wi mi nga ka this channel. A fika a responda na yena. So fike hi vona a fika tsala this post a ku Gucci is not an achievement. Of course, leswi obvious guys, loko ku ri himpela mi le ka dideng leyi ma swi tiva ku obvious i beef Gagash. Yeah, Gagash i munhu loyi a xavaka swa ti-Gucci and stuff like that. Ni to hi yeka Gaza a nga duma hi ku xava ti-Gucci to ta original, of course. Ha xa xava xisa lexi swimbalo, as you can see, teto tin'wana ta tintangu ta yena. I think na three pairs ya ti-Gucci ne, hikwalaho nga ku vona ka two, but I think he has three pairs of Guccis. I munhu lexi hanyaka soft life, a xi tiveki hansi. Yeah, we don't finance our lifestyles, but we can say ku yes, yona wa yi maintain lifestyle ya yena, hi nga yi vula in that way, not ya finance to wa yi maintain because wa xava swilo expensive thing siku na siku, i dya swa manyanga, wa nwa alcohol byo durha, I think. Yeah, and then a tlhela ku a nga se endla na million this year, hi leswi a nga fika tsala swona Hlayisa Majomela, u kombisa ku Gagash this year na 1 million a nga za a endla no yi endla mani kuma yana, hi leswi a kombisaka swona. So that's actually a beef because hama swo Gagash munhu loyi a hanyaka vutomi bya le henhla, so vona nyana. So loko ku ri na million a nga se endla swa ku u chance, i vuriwa ku u chance hi ndlela yin'wana, hi leswi a nga fika a kombisa swona. Endzeni a tsala ku petapeta. So obviously guys, this petapeta hi ta fika hi twa somewhere ka tinghoma ta Benny and the President if this is not the title, hi leswi ndlisaka swona sweswo. So hey, a yi tikombi na ku nyimpi leyi se yi sukile swinene, beef yi ta yi kha yi ri kuteni hi ti 15 or before, and Gagash xona xi ri xi endla live hi ti 16, so hi ti 16 ta ta ku huma swihundla swikulu swa Benny and the President. So loko u ri mi nga za mi subscribe, ho click on subscribe because hi ta hi kha hi update.